algunos meses puse en mi blog el manual de esta máquina Sigma antigua de los años 40. Pero a pesar de ello, algunas de vosotras me habéis preguntado por el enhebrado, porque es verdad que en el manual no llega a quedar muy claro. Aprovechando que ahora la tengo delante, vamos a hacerlo para que veáis que aunque efectivamente tiene algunos elementos de tensado más que las máquinas actuales, conociendo el mecanismo es bastante sencillo. Inicialmente venimos con el hilo a este gancho superior, lo pasamos por este transversal y lo llevamos entre estas dos ruedecitas. Le damos la vuelta completa y volvemos para enganchar en este ganchito negro. ¿Os dais cuenta que tensa? Vamos al de abajo y de nuevo al gancho transversal de antes. Ya está hecho lo más complicado. Bien. Ahora lo metemos por el ojo superior, la palanca superior, y vamos hacia los elementos laterales, que esta máquina concretamente tiene dos, y ya está lista para enhebrar. Hacerlo a la primera, pues estupendo. Yo pese a todo he hecho mucho de menos el enhebrado automático, pero bueno, ha salido bien. Sacamos el hilo de la canilla y ya la tenemos dispuesta. ¿Veis el recorrido del hilo? Desde aquí vuelve, va al gancho de abajo, al de arriba y ya está. También quería comentaros que las máquinas actuales, generalmente el talón plano va situado hacia atrás. En estas máquinas antiguas, por lo menos las 2 o 3 que yo he visto, el talón plano va situado a la izquierda. Por eso habéis visto que enhebramos de izquierda a derecha. Lo digo porque yo al principio de coger la máquina puse el talón plano hacia atrás y claro, no hubo manera de que hiciera carrera de ella. Alguna me la habéis comentado, parece que también os ha pasado algo parecido, por eso os lo recuerdo simplemente. Ya habéis visto que teniendo en cuenta esto, el enhebrado es bastante sencillo. Un besito.